Bona ni ari nami, raja i Sihaloho Silahisabungan. Bona tulang nami, raja i Pinaingan Parna. Tulang, raja i Tambunan Silahisabungan. Hulahula pangalapan, raja i Nainggolan. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Sarumpaet, raja i Marbun. Tulang bao nami, raja i Simarmata. Boha raja bolon, amang raja di hamu tulang. Gabe ma jala horas di hamu amang pande nami. Naeng dohonon nami ma saluhutna si raja ni hulahula nami, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Nangkok marsogot di bagas nami, asa bahen ma amang gondang panompunopun. On ma horas ni tondi tu boru ni bere ni bere ni Siregar. Boru bere ni Siregar. On ma horas ni tondi tu hamu bona hasuhuton. Gabe, gabe. On ma horas ni tondi tu boru bere ni bere ni Amangboru. Gabe, gabe. On ma horas ni tondi tu dongan sahuta raja ni ulaon. Dongan sahuta. Di hamu raja ni dongan sahuta. On ma panggohi ni ompu. Gabe, jalo, panggohi ni ompu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Parhorasan ma di hita. Jadi, horas ma di hita, hami songon sibuat tulang mulur, tulang nami, tulang mulur, tulang nami, siraga di hulu nami. Mulai sampurna ni saat, tulang mulur, tulang nami. Di tulang nami. Dijalo hami ma raja ni suara, sian hamuna saluhutna. Boras pir na nihuti ni nantulangmuna. Molo sai pe hata na uli na pasahathon boras on, sude ma angka hami pasahathon hata na uli. Boti ma sian hami horong ni hulahula. Mauliate ma di hamuna saluhutna siraja ni hulahula nami. Jadi, parhorasan ma di hita saluhutna. Amangboru, tangkas diulahon hami tu hamu di bagasan na baen sian pangantaran ni guru, pangalaman sahat, pangalaman tua. Amangboru, tangkas diulahon hami seluruh. Pir ma inna pungki dohot baru pansalongan. Pir ma tondi saluhutna, jujur-jujur di angka pangomoan i. Ima tutu. Tangkas sisongon hami ampang na martual. Na marisuang sitonggi-tonggi na nilito tu sibaganjang sitorong rambu. Mamasu-masu ma Tuhanta Debata di hita di joloan sadari on, asa di Tuhanta Debata na denggan di hita angka na marhulahula boru. Ima marhite sitonggi-tonggi, anggiat ma nang tu tonggina ma parleahan partuturan na on. Suang songon i gurgur, gurgur pansarian i, gurgur pangamoran. Suang songon i dengke na ganjang, dengke na mokmok siurururan. Molo hata ni dengke tangkas ma na songon nami, amangboru, tu ari Tuhan, songon na tolong kana mata. Gabe, Tuhan, gabe. Tua-tua na manongtong. Tingki ma na tu rumah, na si rumah, tu sorong, na tu mana, na tu rumah, saat nami. Tu hamu si raja amangboru nami, tu Tuhanta ma na boi pasu-pasu na si. Ima tutu. Bersama. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Di ari na uli, di tingki na denggan on, raja nami. Nunga dapot hamu dongan di bagas nami, na marompak na marjual, sigomgom nasa panisian. Hombar di haroro muna, raja nami. Pinaruni do hami, las do roha nami. Marhite di huti-huti ni nantulang nami. Ndang songon i dohot hulahula ni raja i, nang saluhutna hulahula nami. Di na ro hamu, raja nami, mandapothon hami di apala ni tingki on, di bangunna do, raja nami, parbue pir, boras siribu-ribu, parbue santi. Asa santi ma di hami madingin, santi ma nang tondi martobu. Dohonon nami ma, raja nami, songon hata ni situatua, pir ma pongki, bahul-bahul pasarangan. Pir ma tondi nami, jamu-jamu ma nang di angka pangomoan. Laos di huta na pariban nami do, raja nami, songon ampang na jagat na hohom di hundulanna, na dirahut di ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ampang ma tondi na uli, ampang ma na denggan i. Ganjang di hita barita gabe, ganjang ma nang barita horas, na marisihon hita gurgur, nang songon i sitonggi-tonggi. Asa gurgur ma tong parsaulian gabe, gurgur ma nang parsaulian horas i. Tu tonggina tong pariama ni ngolu di hita tu joloan ni ari on. Tu tiona tong aek buai na laho sitaruonta. Nang songon i, raja nami, di dengke na ganjang, dengke na mokmok. Molo tung do, raja nami, di hasahatna, di hatana. Antong dohonon nami ma songon hata ni situatua, bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami pamoruon na manjalo. Tu bandana ma tong di hamuna saluhutna hulahula nami na mangalean. Songon i ma, raja nami, di panjaloon nami, di parbue pir na diboan ni hamuna saluhutna hulahula nami. Dohot pe, raja nami, marsiarup-arup ma hita di parhundul hulahula nami, saula-saula nami ma hamu tulang hundul. Sude ma hamu hulahula nami, mulai samula ni ari sahat tu hulahula na marhaha. Songon i ma di hamu pamoruon nami, tapauli ma parbibir na niboan ni. Songon i ma tutu di hamu na pasangapi hami, sinoda ni tulang nami marga Nainggolan. Dison ro do hami paulahula. I ma siala na naeng pasahathon tugu-tugu ni sipanganon masa. I ma siala na manggaragarap na gombang nami, jala helamuna, boruna, boruna nami. Jadi dison pasahat hami ma, jala las dohot tutu na saudara, tung songon on pe angka amang raja na soripada, na hupasahat hami las ma rohamuna marsaudara. Songon i do na tulang nami, sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na hupasahat hami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasti-pasti. Na tutu. Songon maningkopi di hata ni pangeran nami, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna hulahula nami, raja nami, raja bolon, di tingki on di na ro hami pasahathon tugu-tugu ni sipanganon masa. Tung songon on pe raja nami, na boi tarpatupa hami, martangiang ma hamu raja nami tu Tuhanta pardenggan basa i, asa anggiat tu angka tingki na naeng ro dipasu-pasu Tuhan angka na lulu di tangan nami, boi raja nami tu angka tingki na naeng ro, umtangkas, umbalga sian on sipasahaton nami di angka sipanganon las ni roha tu hamuna hulahula nami saluhutna. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, tintin na tinopa hodong las ni ruma. Otik so sadia pe raja nami sipanganon tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Boti ma raja nami. Emma tutu. Langsung masuk jalan, sege. Oke. Jadi, ulang. Oh, dia. Debata Parhitean, Debata Parhitean, Debata Parhitean. Di ari na uli, ari na denggan, pasahat hami ma disi jolo. Hokma pasahat hami, oke, di Parhitean, jala daon ma di hata pun na tua-tua. Lalu ratu daon ma Parhitean, bidang, ubana, atau pun, daon di pun. Nunga pasahat hami, pasahat hami, pasahat hami. Horas. Gabe, manangkori di angka na uli, di angka na denggan. Laos songon i ma di hamu angka amangboru nami, namboru nami. Tarlumobi ma di ibotongku, di hamu angka na mardongan tubu, pomparan ni amangboru nami. Di angka na marhahamaranggi, marboru, bere, ibebere. Di on tangkas sian hami hulahulamuna pasahathon dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Sai anggiat ma pinta-pinta marhite di angka tangiang nami, sahat ma di angka na uli, sahat di angka na denggan. Asa si Sama dari kamu juga, ya. Inilah tradisi nenek moyang kita ini, ya. Apa, Pak? Tradisi di Sipangano. Sama dari kita, ya. Jadi, songon i ma. Abu di kami, ya. Kita sudah dua, kita tukang ulang. Hami ro tulangmuna marga Silaban, na sian Samosir, dohot na di huta Sibolga. I ma na pasahathon dengke simudurudur, asa saut dua ma hamu tu dolok, dapotan bagabaga na mamang, saut dua ma hamu tu toruan, dapotan bolon na tio. Dohot jala las ma partondion na dagingmuna tu pagu ni Amanta na martua Debata. Di atas ni pinggan on, hot ma roha ni hamuna sahat tu na saur matua. Asa dohonon ma songon silusiluanna, tintin na tinopa, golang-golang na pangarahutna. Otik so sadia pe, songon dengke na pinasahat ni tulangmu marga Silaban, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Dipasahat hami tu hamu dengke simudurudur, dengke sitio-tio tu bere nami, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mauliate. Songon na nidok ni situatua ma, sititi ma inna sigompa, holan ma pangarahutna, uli ma sasangina, holan ma pinasuna, lotik na tinonggom ma mangansina sitirahan, tondi ma di hita masirunggoman, dao ma di angka na masisaritaan. Gabe jala horas, boti hami. Jadi tarsongon i ma di hita di hasuhuton. Asa tambahon dengkenta on. Ala nunga nangkin mardalan pitu dengke. Jadi, tambahon ma muse. Pinasahat ma tu partodoan sada. Jalo ma boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on. Mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililiti andormu. Sai marlabui ma inang parsaulian di hamu. Marsianjuanjuan ma hamu. Boruku hasian, ingot ma angka poda on. Jadi, painte jo. Painte jo. Tiop hamu jo, tiop hamu. Olo. Dampingi hamu antong. Asa ai hape na hudampingi sian. Jadi, songon i ma di hamu hulahula nami. Uma sinamot ni bebek na gabe hela. Tung songon i pe pangguhi ni sinamot nuaeng. Pompar taon naung tahatai di Jakarta. Ima uli jala las roha nami. Didok raja i, tung diajari hamu do hami di sinamot, inda masalah adat na gok, gabe na gabe hela ma. Gok, jala las ma roha nami manjangkon pasupasu sian hamuna, sian hulahula nami, rap dohot hulahula nami na sian Jawa Tengah. Jala unang uli tahatai di adat sipatupaonta nuaeng. Tung songon i pe na boi hupasahat hami, las ma rohamu. Gabe, jala horas. Oh iya. Oh, buat Ibu, besan kami di sini. Inilah sinamot. Mahar. Mahar, ya. Mahar yang telah kita bicarakan kemarin di Jakarta. Dan ini kemudian untuk menyempurnakan apa yang telah kita bicarakan. Inilah sinamot parumaen kami. Ya. Selamat dan sukses buat anak kita, Tuhan memberkati anak kita berdua dan kita juga. Terima kasih. Oke, jadi langsung saja. Ya, ya, ya. Jalo ma jo, jalo ma jo, Kak. Tiop ma, tiop, no, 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 tinggal no, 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 jo, Kak, masuk. Oke. Oke. Gabe ma sidalanan, langsung sege, asa huhatahon hami kan no, baru hulimput kan. Oke. Sege, ma sidalanan, salam-salaman. Nah. Oke. Pahundulakan ma. Udah, udah bisa ditipu. Nah, udah ini semuanya mahar. Nah, dapot lah. Bagaimana? Oke. Gabe ma. Nainggolan boru bere ibebere. Tarlumobi ma di anggi doli Siregar. Suang songon i di dongan sahuta nami, raja ni huta. Tarlumobi ma di sangkap ni si raja ni hulahula nami saluhutna. Sian bona ni ari sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Raja nami raja bolon. Nunga tangkas hujalo hami panggohi ni sinamot ni boru nami, pahompumuna, beremuna. I ma marhite sinamot na godang i, godangna 15 juta. Tangkas ma naung nangkok si raja ni pamoruon nami raja i Purba. Di na pupusa on sangkop simata HTH i di Jakarta. Nunga dipasahat batu jolo ni sinamot i, i ma godangna 13 juta. Las di HTH on ma di ari na uli di ari na denggan on, panggohina i godangna 2 juta. Las tahagadehon ma di hita di angka na mardongan tubu, wah. Gabe jala horas. Dongan sahuta raja ni huta, gabe jala horas. Las songon i ma di hulahula nami. Wah, gabe ma, mauliate ma. Tiop angkang ma. Ate, nang pe sian na dao, gabe jala horas. Mabiar halak i marleo. Jadi, ayo, santai, Mak. Oh, iyo. Guru Pamarai, Pamarai. Pamarai, persiapan. Dia ma satanna, Tulang. Jadi, dong, Mak, malam ini. nai, sai asi ma roha ni Tuhan. Jouon ni hata ma ho, ompung ni si Anu. Alani tanggung jawab ma i di hajolmaon, tanggung jawab ma i tu natuatua.